Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz, siz Qadınlar alemi programını seyretesiñiz ve biz yavaş-yavaş endi Ramazan ayınıñ soñuna kelemiz ve elbette ki biz epiñizni mubarek Ramazan ayınen hayırlaymız. Ve inşallah bugün biz programmamız çerçevesinde mubarek Ramazan ayı aqqında daa da farqlı ve meraqlı malümatnen paylaşmağa tırışacaqmız ve bugün bizim programmamıznıñ musafiri Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Ayşe oca Duran bulunmaqta. Selâm aleykum Ayşe ocam, programmamızğa hoş keldiñiz. Aleykum selâm, sağ oluñız. Kene de Ramazan ayı mubarek olsun inşallah. Sağ oluñız, siziñ de. Ve, elbette ki, biz mına Ramazan ayınıñ soñuna yaqlaşırken, böyle kene de Ramazan ayınıñ fazileti ve müimligi aqqında söz yürsetmege tırışacaqmız. Ve, birinciden, biz sizden mubarek Ramazan ayı nasıl bir şekilde ve ne zaman farz olğanını bizge hatırlatmañıznı istermiz. Bütün musulmanlara Ramazan hicretten ikinci yıl soñra farz qılındı. Amma oraza böyle bütün keçmişte olan kelgen ümmetlere, hristian olsun, yahudiy olsun, er keze oraza farz qılındı ve ayet-i kerimizde Bakara suresiniñ 175-nci ayette şöyle buyura, Ey iman edenler, sizden öncekilere farz qılındığımız kibi, size de oraza farz qılındı. Umulur ki, saqınırsıñız. Yani, bundan soñra er yıl musulmanlar Ramazan ayını bekleyler ve Ramazan ayında orazanı tutmaq çalışalar. Çoq sağ oluñız, Ayşe ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim pek meraqlı Diniy nasiatlar adlı rubrikamıznı beraber seyreteyik. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm sahurnı mümkün olsa, geceniñ soñ vaqıtqa qaldırmaqnı teşviq etkeni kibi, iftarnı da vaqıt kirer-kirmez yapılmasını teşviq etkendir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm orazasını açqanda ateş tiymegen bir aşını tevsiye ete edi, em de orazasını açqanda ep hurmanen aça edi. Bir hadisinde böyle dedi, Orazañıznı açqanı vaqıt hurma ile açıñız, çünki hurmada bereket bardır. Eger hurmanı tapıp olmasañız, suv ile açıñız, çünki suv temizleyicidir. Başqa bir hadiste ise Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve selâm, oraza açması aqqında böyle aytıla, Resûlullah aqşam namazını qılmazdan evel bir qaç dane taze hurma ile orazasını açqan edi. Eger taze hurma olmasa, quru hurma ile aça edi. İftarda orazanı yengil bir aşnen açmaq tevsiye etile. Ağır tatlılardan ise qaçınmaq kerek. İftarnı suv, şorba, penir, zeytün, hurma ile başlana bilir. Birinci olaraq yengil bir şorba aşasaq, aşqazanımız içün pek güzel olur. Şorbanıñ yanında etli ya da etsiz, pek yağlı olmağan bir sebze yemegi aşamaq da mümkün. Qıymalı ya da tavuqlı köbetlerniñ bir parçaçığını aşamağa da mümkün. Ağır bir tatlı yerine meyva aşap, şeker ihtiyacını qarşılamasında daa doğrudır. Ayşe ocam, bilemiz ki, Ramazan ayı bu, böyle kün devamında aşamamaq, içmemekten ğayrı, özümizni da böyle maneviy bir şekilde terbiyelemek de kerekmiz. Böyleliknen, bir insan eger kün devamında yaramay sözler ya da yalan söylese, onıñ orazası bozulırmı ya da yoq? Fıkhiy olaraq orazası bozulmay. Çünki bu yalan söylemek ve ve saire kötü şeyleri yapmaq, bu orazasını bozulğan durumına kelmey. Amma orazasınıñ da maneviy tarafı var, yani sevap qazandığımız tarafı var, yani sadece açlıq değil. Ve orazasınıñ değeri manası, bu kendinden, ağzından çıqanı kontrol etmektir. Ve Er insan oraza tutqanda ve çirkin sözlerden, gıybetten, söz taşımaqtan ve qavğalaşmaqtan vazgeçerse, inşallah, Allahu Tealâdan büyük bir sevabı vardır ve rahmeti vardır. Amma er insan yine bunı devam etmeye başlasa, orazasınıñ sevabı kite, orazasınıñ sevabı qalmay, bozulmay, amma sevapsız. Ola. Meselâ, böyle bir hadis-i şerifimiz var, Er kim oraza tutqanda, orazada yani yalan söylemesin ve qavğa etmesin. Onıñla bir kimse qavğa etmege istese, oña men oruçluyım desin ve ondan uzaqlaşsın. Yani Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem örnek şahsiyeti olmaq üzere bize nasıl oraza tutmağa ve nasıl oruçlı iken kendini alıp barmağa ögrete. Ve başqa bir hadis-i şerifimiz var, yani söz taşımaqla ilgili. Bu da bir Peyğamber Efendimizniñ mücizesi ve insanlara yani bir nasihattır. Bir kün sahabeler Peyğamber Efendimizniñ yanına keleler ve şöyle buyuralar, Ya Efendim, bizde orda bir hanımlar var, olar çoq susuz qaldılar, çünki çoq sıcaq bir kün, onlar orazasını boza bilirlermi? dep soraylar. Ve Efendimiz, salâlâhu aleyhi ve sellem, şöyle buyurdı, Onlar zaten orazasını bozdılar. Sahabe-i kiram söylüyor, Yoq, onlar orazasını bozmadılar, biz onlarnıñ yanındaydıq. Ketiriñiz bu hanımları benim yanıma, dey. Ve bu hanımlar keleler ve Peyğamber Efendimiz, salâlâhu aleyhi ve sellem, onlara bir kâse berip, onlar ise bu kâseniñ içine tüküreler ve et çıqa. Bu bir Peyğamber Efendimizniñ bir mücizesi. Et bu, yani Hucurat suresinde on ekinci ayetinde şöyle keçe, Kim bir kimseniñ arqasında gıybet yapsa, söz taşısa, bunıñ insannıñ eti yemiş kibi, qardeşiniñ eti yemiş kibi sayıla. Ve onıñ bu Peyğamber Efendimizniñ kösterdiği kibi, yani hanımlar söz laf taşıylar, dedikodu yapa ediler ve onların ağzından böyle bir iğrenç dediğimiz, yani et çıqtı. Añlaşıldı. Yani bu mübarek Ramazan ayı çerçevesinde biz aytqan sözlerimizge diqqat etmek kerekmiz. Evet, davranışlarımızğa, ahlâqımızğa. Yani er zaman kendiñ davranışlarına diqqat etmeli, amma Ramazanda daa fazla. Çoq sağ ol, Saşa ocam. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikanı ep beraber seyir eteyik ve Quran-ı Kerimni oqumağa ögreneyik. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz sizni Quran-ı Kerimni ögrenem rubrikamıznıñ on birinci dersimizde selâmlaymız. Ve bugün biz siznen yañı bir qaideni keçecekmiz. Bu qaidemizniñ adı şeddedir. Şedde asılında bir arafnı eki kere oquta ve er bir arafnıñ üstünde böyle bir şekilde yazıla. Şedde işareti şöyledir. Böyleliknen, bir arfnıñ üstünde böyle bir işaret kelse, bu demek ki, bu arfnı eki kere oqumağa kerekmiz. Şeddeni açıqlağan olsaq, bu eki arf, meselâ, biz b arfını alsaq, b arfı üstünde bizde keldi şedde ve er zaman şeddenen beraber bir hareke de olacaq, meselâ, Fetha. Yani biz şimdi misal olaraq bu B arfı üstünde çalışacaqmız. Acaba biz bu B arfını nasıl bir şekilde, doğru bir şekilde oqumağa kerekmiz? B arfı fethanen ve şeddenen beraber. Bilgenimiz kibi, şedde bizde bir arfnı eki kere oqumamıznı istey. Yani biz şimdi mında şeddeni açıqlaymız. Yani birinci bir. Birinci B arfı ve ekinci B arfı. Böyleliknen, birinci B arfı bizde er zaman cezimnen beraber, cezimni, cezimnen endi biz tanış oldıq, cezim bizde areketsizlik demektir, ve ekinci hareke bizde fethadır. Böyleliknen, biz bu Kelimeni, mında da elifni da yazmaq mümkün, doğru bir şekilde eb dep oquycaqmız ve doğru olacaq. Yani biz bu arıfnı daa da çoq tutamız ve eki kere oquymız. Yani birinci kere cezimnen, ekinci kere harekenen. Yani eb, eb degil de, eb dep oquymız. Böyleliknen, biz şimdi, sayğılı teleseyircilerimiz, bütün ariflerni şeddenen oqumağa tırışacaqmız. Biz ile oluñız. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, biz siznen tez-tez bütün ariflerni yazdıq, endi bu ariflerni şiddenen beraber oqumağa tırışacaqmız. Yani er bir arifniñ üstünde böyle bir işaret kelse, demek ki, bu arifni eki kere oqumağa kerekmiz. B arıfı şeddenen eb, dep oqunacaq. T arıfı, et, S arıfı, ef, Cim, ec, H, eh, eh, ed, ev, Er, Ez, Es, Eş, Es, Ed, Etta, Eda peltek arıfımız. E, Ayn arıfı er zaman ağır bir arıftır, onıñ içün onı doğru bir şekilde aytmaq içün bazı bir vaqıt kerek olacaq. Eğa, Efe, Eqa, Eke, Elle, Emme, Enne. Bu arıflerni daa da çoq tutamız, mim ve nun arıflerini. Evve, Ehe, Elle ve Eye! Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, biz bugün dersimiz çerçevesinde yañı bir işaretni keçtik. Bizim bu bizim işaretimizniñ adı şeddedir ve er bir arıfnı eki kere oquta. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, biz siznen bugün yañı bir qaideni keçtik, şedde adındadır ve er bir arıfnı şedde işareti ekişer, eki kere oquta. Ve şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, sizge men bir misal üstünde bu qaideni ögrenmege de teklif etem. Keliñiz, bir misal üstünde de onı oquyıq. Meselâ, keliñiz biz Celle sözüni alayıq. Böyle bir şekilde yazıla. Mında bizde şedde bar ve biz bu sözni celle dep oquymız. Soñra ise bizde nevbetteki bizim ekinci misalimiz yuhibbu sözüdir. Böyle bir şekilde yazıla. Yuhibbu. Yuhi, şedde ve arekesi. Böyleliknen biz bu arıfnı yuhibbu dep oquymız. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, biz bugün on birinci dersimiz çerçevesinde siznen şedde qaidesini keçtik. Yüce Rabbimiz bizge bu işimizde yar ve yardımcı olsun. Hayırlı ve mübarek Ramazanlar! Körüşmek üzre! Ayşe ocam, böyle kündelik ayatımızda, ayatımız devamında böyle ola ki, bazı bir sebeplerden dolayı gusülimiz, yani boy abdestimiz bozula bile. Ve böyleliknen biz sahurımıznı gusülsiz yapmaq mümkünmi ya da yoq? Eğer bu gusülü bozğan davranış sahurından öncesi ya da sahur vaqtında bitti ise, gusül almadan sahur yapabiliriz. Faqat sabah namazı qılmaq içün mutlaq gusül alması kerekir. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız. Ve bilemiz ki, Ramazan ayı Quran-ı Kerimniñ ayıdır. Böyleliknen, bu mübarek ay devamında muqaddes Quran-ı Kerimimiz yollanıldı insanlarğa. Ve böyleliknen, biz Quran-ı Kerimnen beraber yapılğan bazı bir, Ramazan ayında yapılğan bazı bir ibadetler barmı ya da yoq? Doğru ayttıñız, bu Ramazan ayı, bu Quran ayıdır. Quranla şereflengen bir aydır. Qadir gecesi bar. Orda Quran-ı Kerim başlandı, Peyğamber Efendimizge o gecede başlandı inmege. Tabi, er Ramazan Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem ve Cebrailnen böyle bir mukabele dediğimiz bir ibadet da aytabiliriz. Şöyle bir Quran oqumaq, bir-birine Quran oqumaq, yani Ramazan şerefinde bütün Quranı bitirmek. Kibi bir sünnetimiz var, Peyğamber Efendimizniñ, salâlâhu aleyhi ve sellem, o, vefat etmegen önce, Efendimiz, salâlâhu aleyhi ve sellem, Ramazan ayında Quran Kerimni iki kere bitirdiler, yani olar Cibrailnen birlikte oquy ediler. Şimdi ise bu güzel sünnet bütün camilerde Ramazan ayında ola, yani imam oquy ve bütün camilerde, dünya olsun, bizim Qırımda olsun, imam Quran Kerimini er kün bir cüzdan bir cüz oquy er kün ve onıñ diñleyiciler onıñla birlikte ya oquylar, ya da Quran Kerimi kim bilmegen oqumağa sadece diñlep oturalar. Quran Kerimi diñlemek farzdır, oqumaq ise sünnettir, bu da bir ibadettir. Yani Quran Ramazan ayı Quran ayı olduğu içün Ramazan ayında çoq-çoq Quran oqumaq, Quranı ezberden yapmaq. Eñ güzeli, kim Quran güzel oqumay bile, er kün bir cüz oqumağa tavsiye etermiz. Kim yine başlay, yine oqusın, bir sayfa, eki sayfa, dört sayfa, yani bu Quran Kerimle ile şereflendirsin, yani er kün hayatında Quran Kerim olsun ve böyleciknen alışqanlıq haline kele ve kelecek Ramazanda, yani Daha güzel bir şekilde, daha hızlı bir şekilde o insanlar, kim şimdi başlaylar Quran Kerim ögrenmeye ya da oquylar bir-eki sayfa, inşallah kelecek Ramazanlarnı bir Quranı bir Ramazanda bitirirler, inşallah. Añlaşıldı. Ve, ocam, bilemiz ki, çoqusı musulmanlar böyle Ramazan ayı çerçivesinde bütün Qurannı, yani hatımnı çıqaralar. Bu vaziyette biz nasıl da böyle yapmaq kerekmiz ki, bu hatımnı böyle oqumağa yetişeyik Ramazan ayında? Farqlı hatim metodları bar. Bizim eñ bildiğimiz ve bizim camilerde eñ çoq qullanılğan metod er kün 20 sayfa, yani bir cüz oqumaqtır. Bununla birlikte 30 kün devamında Bir Quran Kerim hatimi bitire, çünki Quran Kerimde 30 tane cüz bar. Misali, bazı Ramazan 29 kün ola, yani bir künde eki cüz oqumaq kerek. Ve men bilesem, eñ qolaylısı, meselâ, bir insan er namazdan soñra dört saifeden oqusa, bir kün devamında cüzni oqur. Evet, bu qolay bir variant, çünki namazımız, yani, beş kere ola, er da namaz soñrasında dört sayfa oqusa, o da qolay, em vaqıt az ala ve, inşallah, bunı da bir alışqanlıq haline ketirir. Doğru aytıñız, güzel bir fikir. Ayşe ocam, bilemiz ki, orazanıñ bizim bedenimizge, vucudımızğa pek çoq faydaları bardır. Onıñ içün bu faydalarnı bizge de hatırlasañız ve, meselâ, Ramazan ayı devamında sportnen oğraşmaq mümkünmi ya da yoq? Biz on bir ay içinde bizim aşhazanımız hiç teneffüs almadan çalışa. Ve Ramazan ayı bunıñ böyle bir otpusk dediğimiz tatil bütün aşhazanımızğa, sinir sistemimizge ola. Bazıları şöyle buyura ki, yani nasıl yazda oraza tutalar, yani susuz qalacamız, bu belki zararlı. Yoq, zararlı değil inşallah, çünki orazanıñ böyle bir hadis-i şerif böyle var, Oraza tutun, sihat bulun. Yani eğer insan çoq hasta olmasa, zarar ketirmez. Bel daa eyileşici bir durum var. Ve bazı insanlar böyle şunı söylerler, meselâ, nasıl biz susuz qalırmız ve saire, ve saire. Böyle bizim organizmimiz öyle bir mükemmel Ki, yani her duruma alışa, yani iki-üç künde bu susuzlıq, yani suvnıñ sadece aqşam kelmesine ve tabiy ki, aqşam daa fazla suv içmek kerek yazda, buna alışacaq ve hiç böyle böyle susuzlıq sıqıntısı qalmaycaq. Yani oraza bütün organlarımıza devadır ve bütün çoq doktorlar, kimin aşqazanı ve saire ağırta, derler ki, Oraza tutñız, çünki sihatını bulursıñız, yani böyle söylentiler bar. Añlaşıldı. Ve men bilesem, suvsuzlıq duymamaq içün aqşamdan, meselâ, iftardan soñra daa da çoq suv içmek kerekmiz. Amma böyle iftardan önce bir bardaq ya da eki stakan suv içmek kerek ve iftar yemeginden bir saat ya da 40 daqqa soñ. Suv eğer içse insan güzel olur, çünki emen peş-peşli içmek bu zararlıdır ve Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem sünneti degildir. Yani sünneti baştan içmek ve yemekten bir qaç vaqıt keçse o zaman içmektir. Ve yavaş-yavaş içmek. Yavaş içmektir ve üfürmemek, evet. Çoq sağ oluñ, Ayşe ocam. Ve sportnen oğraşmaq mümkünmi ya da yoq? Sportnen oğraşmaq mümkün. Amma bu ekinci kündüz, yani sabah erken daa çoq kerek böyle er ilimnen kim oğraşa, çoq zekâ, yani çoq güzel çalışa o vaqıt. Amma öyleden soñ kerek böyle, yani sportnen mümkün oğraşmaq, fiziçeskiy uprajneniya dediğimiz yapmaq faydası bar. Ayşe ocam, bilemiz ki, mubarek Ramazan ayı çerçevesinde mahsus yapılğan nafile ibadetler de mevcuttır. Olar aqqında bizge añlatıñız, lütfen. Ramazan ayında güzel böyle bir, Ramazan ayın devamında er gece yatsıdan soñ güzel bir teravih namazımız bar. Bu böyle nafile. Teravih demek raatlamaq. Yani teravih namaz sekiz ya da 20 rekât qılına. Yani er dört rekâttan ya da eki ya da dört rekât qılınabilir, amma bütün camilerde dört rekât qılınalar, qarışmasın dep. Yatsı namaz bittikten soñ teravih başlana. Eğer bu camide cemaatle qılına, eğer evde yalnız da qılmaq mümkün. Er dört rekâttan soñ birazçıq raatlamaq ve diñlemek kerek, meselâ, salâvat şerif oqumaq ya da zikir çekmek, soñra daa dört rekâtnı qalqıp. Böylece, teravin arasında beş tane böyle teneffüs bar. Teravih, vitr namazı ise teravih namazından soñra qılınır. Teravih namazınıñ çoq büyük bir emiyeti bar. Er kün içinde ayrı bir mukâfat bar ve Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem sünnetidir ve onı qılmaq kerek ve qaçınmamaq kerek, eğer mümkün olsa. Añlaşıldı. Yüce Rabbimiz tutqan orazalarıñıznı, qılğan namazlarıñıznı qabul etsin, ocam, inşallah. Amin, cümlemizge inşallah, bütün seyircilerimize bunı böyle bir dua yapalım. Orazalarıñızı qabul etsin, yaptığıñız teravih namazlarıñızı, beş vaqıt namazlarıñızı Allahu Teala bütün nafile namazlarıñızı qabul eylesin ve İnşallah, bu mubarek ayda, Quran ayı olduğu içün, Allahu Tealâdan oqudıñız Quranları da, yaptıñız hatimleri de Allahu Tealâ qabul eylesin. Amin. Çoq sağ oluñız, programmamıznı yaraştırdıñız. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, hayırlı ve mubarek Ramazanlar olsun.